Bienvenue et suivez-moi, j'ai le clavier Keychron K2 et je vais vous présenter le déballage, un rapide aperçu ainsi qu'un petit test sonore. Allons-y! Avant d'ouvrir la boîte, parlons d'abord de quelques points. Nous avons ici des switches tactiles marron, donc des super switches Keychron. Il semble que ce soit leur propre switch. Un clavier mécanique sans fil compact et élégant, d'accord, évidemment c'est un format 75%, comme tous les K2 je crois. Ensuite, il y a les autres modèles comme le K4 et le K8, qui sont simplement plus grands. Celui-ci, c'est la version 3. Je ne suis pas vraiment sûr à quoi correspond la version, peut-être la 3e génération, mais c'est la première fois que je la vois, donc je ne sais pas trop. RGB aluminium ou rétroéclairage aluminium, ou peu importe, en aluminium. À l'arrière, design compact, comme je l'ai mentionné, disposition à 75%, double compatibilité Mac et Windows, configurateur web, taux de polling de 1000 Hz, c'est vraiment cool, peut se connecter à 3 appareils en même temps, stabilisateur de touche, autonomie de la batterie, 4000 mAh, ce qui vous donne environ 4 semaines d'utilisation. Effet lumineux, je peux choisir plus de 22 effets pour les versions rétroéclairées RGB ou plus de 10 pour la version blanche. Ici, c'est la version RGB avec mousse d'absorption du son. Non, c'est à l'intérieur. Bon, de toute façon, passons aux choses sérieuses. Ok. Alors ici, on a un emballage plutôt sympa. Guide de démarrage rapide. Donc ici, je suppose qu'on aura des informations sur l'allumage, l'appairage, etc., ainsi que des choses plus intéressantes comme les raccourcis pour le rétroéclairage et d'autres fonctionnalités. Voici maintenant le clavier. Contrairement à ce que laisse penser l'emballage, ce clavier est bien plus petit que ce à quoi on pourrait s'attendre en voyant la boîte. Et ici, nous avons... Bon, allons-y. Nous avons ici différents keycaps, donc vous pouvez les échanger. Nous avons un tournevis, une clé Allen, un extracteur de keycap et un extracteur de switch. Donc ce sont en fait des switches amovibles. Et notre câble type C vers type A à 90 degrés. Bon, passons au clavier. D'accord, je trouve que ça a l'air un peu bizarre avec la rangée de fonctions en haut. J'ai un clavier mécanique, un peu plus petit. Je pense que c'est un 65. Et oui, je peux voir... C'est un peu différent, donc pour moi c'est vraiment un peu inhabituel à cause de la rangée supplémentaire. Mais waouh, le clavier sonne bien. Sachant que c'est un châssis en aluminium, enfin peut-être pas tout le châssis parce que je sens déjà que ce poids ici semble être en plastique, donc le dessous à l'arrière est en plastique. Seul le pourtour du cadre est en aluminium. Mais il donne vraiment une sensation agréable, premium. Il n'a pratiquement aucune flexion. C'est donc une construction solide. Affichons-le. Nous avons donc Windows, Mac. Passer à Windows. Et maintenant, nous pouvons le convertir en type C car j'ai déjà le câble branché ici. Et d'accord, il y a du RGB, on peut le voir sous un certain angle, c'est juste qu'avec l'éclairage ici, c'est à peine visible, et en général, c'est à peine visible quand je suis assise ici, dans une pièce éclairée. Je dois vraiment le couvrir pour voir qu'il y a un peu de lumière. Ah non, laissez-moi juste... Ok, donc les touches sont translucides au niveau des lettres. Prenons en fait ce truc juste ici. Voilà, tout y est. Allez, laisse-le partir comme elle, ça. Voilà.
Donc ce sont des touches double injection, comme vous pouvez le voir. Donc en termes de longévité, les lettres ne s'effaceront quasiment jamais, même après une longue période d'utilisation. Bref, allons-y. Je vais juste le débrancher avant de commencer à faire quelque chose sur l'ordinateur. Je vais donc prendre le tapis de fil juste ici pour qu'on puisse avoir une petite idée de comment cela va sonner sur une surface un peu plus douce. Et je veux aussi préciser que la table que j'ai juste ici fait à peine 1 pouce d'épaisseur. Donc c'est une table très creuse, mais avec le... Au niveau du son, c'est plutôt agréable. Il y a un petit côté réfléchi ici. Ça sonne vraiment bien. Il n'y a clairement pas besoin de lubrifier ou quoi que ce soit. C'est entièrement lubrifié en sortie d'usine. Retirons la barre d'espace juste ici. J'aimerais bien voir ça si je peux. Allez. Oh là là, ça risque d'être difficile. Allez. Ce n'est pas la meilleure façon de retirer ça ici. Allez, il faut passer en dessous. Ok, ça c'est un côté. Voilà. Donc ici on a les stabilisateurs. Prenons un peu de lumière. Voilà. Et on peut clairement voir qu'ils sont vraiment bien lubrifiés. Je vois vraiment une bonne quantité de lubrifiant juste là. Donc c'est particulièrement évident. C'est plutôt bien. Les switches sont évidemment lubrifiés aussi. Ce qu'on peut clairement entendre quand ils sonnent vraiment bien. Donc oui, un clavier solide. J'aime vraiment le profil sonore, ça sonne bien, c'est lubrifié, Bluetooth, possibilité de connecter 3 appareils différents en plus d'être filaire, autonomie correcte, RGB, ce n'est pas forcément ce que je préfère. On a aussi une bonne autonomie avec, comme je l'ai mentionné, la batterie de 4000, donc un clavier solide. Keychron fait généralement de très bons claviers et celui-ci en est un de plus. Une chose de plus dont je n'ai pas parlé à l'arrière, c'est qu'on a 2 niveaux de pied pour surélever le clavier vers soi. Par contre, je pense que je préfère la position plate. Personnellement, j'aime généralement les claviers à profil bas, qui sont beaucoup plus plats et proches de la table. Donc en général, je n'utiliserai même pas cette option. Il serait juste complètement à plat. Donc oui, la sensation est agréable. Encore une chose que je voudrais souligner, c'est le type de disposition ou de forme des touches. Si on le déplace sur le côté, ce n'est pas aussi visible, c'est quelque chose qu'on voit plutôt sous un certain angle. Mais ça s'incline, puis ça devient droit juste ici à l'arrière. Donc ça a un aspect un peu étrange, je dirais. Je ne sais pas trop comment le placer pour bien montrer ça, mais en gros, il y a une zone concave ici où se trouvent les touches. Et celles-ci sont plus convexes. Ou du moins, ça y ressemble, ce qui, pour moi, demanderait probablement un temps d'adaptation, surtout que je n'ai pas de clavier, ni à la maison ni au travail, qui possède des touches de fonction. Bref, c'est à peu près tout, un clavier solide. Des fonctions solides. Pas grand-chose d'autre à dire. Donc, si vous avez trouvé cela utile, n'oubliez pas de liker, de vous abonner. Et merci d'avoir regardé.